Ia, vi ele tua le ni tai au mātango fie. Ia, le tai au tutoa mai le li, ia whai foi o na tātou whailoa I fia. Ia, tātou fsile whai foi lungo ngānu o pēa wale ea. Ia, ona o le tautua le Global Kingdom TV channel. Ia, ilana por kalame o le malu tai au wha le nganga. E vi ia ile atua le ni tai au. Ai ole ala tu inato ma fa lo sunga le li awa o ya so alo ia na te ina tanto se tano ia ona tanto a matai le o tanto fa moi lava so alo to wi fo matalo aleluia le tuolo matu tama o le langi matu fasta ya tu ya tu oe matu ia mai le ita ya fo le lofa ma le anga le sidi ese o la ufio Amen. Matu fa malo pule malo fa tai malo malie malo lo fa malo wang le Hallelujah. Dia mai le solo na lua o le masina se fulu lua o le nei teu sanga Hallelujah. le tua o a ea ni matu tala o le asa matu upu e fai e tua I le lofa le mfai o na fa matala talaina mai le o fo ye se malo se sa matu tala I le lofa siri ese maua lunga matu maua lunga o lau fio ia so umo o matu ola whaafitai lo wanga le lei matu wala whai mai le nei so mafua I le ola ma le malosi ngata I nei o matu a inga o matu matua tua a sina ai maise o Samoa e tua I le tafa ma le tafa le tua o ala whai mai whanunga manuia I lo lofa ma lo wanga le lei ai le mwhai fo i ona asa le tua lau wala au mani whanonga ngai nisio na o matu a inga ai mātou te ioe, mātou te loto te tele lava. Awa, ua mātou mauti noa e leo so mātou nofoanga, ma so mātou nuule nei. Le atua ai mātou te whaama. Au la ufio le nei tai au. O ia nganga pa ia o le whaamawna whananga, e te whaamawna whana, e te whaamaise atu ia nganga. Whaano noa, ma le roi mata malingi le nei tai au. Anga le lei, ia iailo wanga le file mui o lātou loto. Mātou te loto te le aimi sao, nia pe I mātou so stemi. O lau wala au mailo mātou wola. Talo anga le mai whaamne mai le atua nei por kalama. Sao ni fo e lufi lau upu mwhasoi lungo le ea I pēu ngānu le ea. Talo lau whaunga nganga pa ia te mamoli lau upu. I loto tangata uma. Tā pena I pēa. So se Samoa. So se ngangana. Oi lama o mai moma maua mai le nei o nganga. Mate te talo nganga pa ia. O atu loa nganga ma lo mana I mamoli lau upu. Ine ia vele atua lau upu. O se fatu e pa ule elelelei. Ia fua mai le tua msauni ai mātou. Lei le tua whaamne mai nei po kalama, ten fo ilon whaiwina, ia amataina oe nganga pa ia se io ilon whaiwina, o le vi ingai fo iatu oe, ona lo suafa Yesu, amen. Amen, amen. Ia ile suafa manu malo Yesu Keriso, ia vei maua e whai masui, o le au nanga nei a Global Kingdom TV channel, ilana por kalame o le malu tai au whale ngana. Ia mātou te ofo lofa mwhataro whatuai Samoa. Ia mai o whatumunga lava se io na iu. Koi nei o tātou tua a mātua. Ia mālole soifua, mālole langi mama. Ia vi ia lava le ali ilana whasoa ilo tātou wola. Ia mai se foi se o tau soifua. Manuia mai le leita e au vi ia le ali whatalo whatu le lau le tala le lei. Pa ia māwalunga. Ia o le tona le lei o na tūlanga whaalupelupeina. Whatalo whatu foi i tāpua. Inga maua si amantu I kaelesia. Ia songa le whawhengainga ia maiava. Ma le whautua ia anu fau. Ia le Samoan Assemblies of God I Pitone. Ia mai se lavana i o mātua mālolo, mānu mālo. Yes, il songa le tamaya, fai au ia afele, yo matu tina ia afelila, ia fonti afele, faftai tele ai le lua titalo, faftai le lua tapua inga, ia a fai bala whanau, a wā ia molona malo, tatu tua, ia mawalunga I pele vi inga o leli, fatalo fatu fo I le tua le vai, tunga le whawhengainga ia Daniel, marwhatua, ia I le Carpenter's House, Ia Assemblies of God I Stotts Valley, ia engalue foi ma au nei le usea soalo, ia mai se foi le paia lasi o le kalesia,
mai se foi nai matua malolo malo ia bi ia leli patalo fa foi le uso au na sunga ia va silifiti ia fiu va silifiti mal faltu ia ana ia sai pele ia mai le kale sia malosi mai wei bau fi au kilan amen ia mai se foi le fionga na tasia koi bono lale ia mal faltua ia tasi mai Brisbane ia malor soifua malor langi mamadi ia leli amen. Patalo fatu ile aingo Keriso ia lava se meo e maua mai ai le au nanga ia fatalo fatu ia oe ile li o le ola le ulu le kalesia o Yesu Keriso ia mai se foi ia tanto sponsors Faftai le topito la au ia mawalunga pele bi ingo le li Papto fol fantalo fol CEO au le dele ato amen oni lava sarang leu so ona no fa mai ia songa ia mai ia mal faltu ia Sara mal alo ia le li tato to e felo e fia fol le tai au ia mawalunga lava le au ino masina ia ila songa mal faltua ia ai mai se foi le au fainga wenga malosi mai au kilani sunga foi whawhengainga o lo tātou noti mea whadasi lunga o le au unanga nei a Global Kingdom TV channel whawhtai fo i le tōpito la au whawhtai tātou ngā luenga whai tātou whai al whina ngā lo le atua i le lalolangi e peo na whai le langi amen a o tātou maua le avanoa ma tātou maua le ola tātou maua le malosi mai a te ia ia e whātau nui na ailo na whina ngalo. Amen. Whātalo whātu foi. La o fionga so alo. Ia langa e pui ale. A hinga e whāle. Mo ia foi ia te oe a to. Manga mai ai to ina aua foi le vai. Whafo ma le vai tono. Ia aua foi suafa foi peo na wha suafa ina i o tātou ainga. Ma lor se fua ma lor lagi ma. Papea tele ofu mai le pulu ia ngai leise me o ia ia ni ia le malo so so malo ia mai lu to foi fa malo le so mo mia ma le langi mata fi le nei vo aleluia mo no fa tu lima ia aleluia fola ta fala ai le fa fo anga fo le tatu tu no ia le ngata fo ile ia o le ua uma lava na e asia le uta mamao ia ua e asia fo ile le uta no loto i ke o ka male o ngā uta no loto malo so no fa alo ia le tua lo ia e tate pui i vaenga ia e sile no pui le upo le tua ei ia nando te pui ia man ia io mi ale la rangale ai pa wale mele tate fia mo ia o taita io sua ia tate fia pui ainga e fio le tua aleluia ta tolo le tua e pui lo no finagalo ia le atua mata ni tao e me che la chau no fa lo lale le vai lava le ana le io le atua ma va i foi solo le tino i la sunga le taita ia por faia o le ni tao ma wa perso i fu malo loina i wala fa tau no ino tiute ma fai va vala winai le soi fu au no i le atua se malo le lotto i nganga lo fo i mo finagalo o le atua lo fai i le aso ma le aso ia fai ale u fole le tamien a o ia o e tangata o le atua a luaru pea se i o i le taurunga ia ini le wha ia wha pena fo i le au ngā wha moe ngā tātou uma le lalolangi ia le atua mata mo fia le tau wha fo lale ia o ia na wha apua wa mai le tai au i Wellington nei ia o le talana tau e pua o le aso ia e tau le i o fo le mata le la ia i fo le teimo le wha o uri e o so mai le malo se le la e o le fiapi ia pena lo wha le atua lale le mawai ia so mai mo tātou le stemi tātou te complain ia foi le complain le tangata i se kimu so foi e o la foi so o le lo vai le tua fo no foi me o le arme la foi tangata le ia le winga le tangata ia sa papina fana wa isara yo na tonu la mai te mi nei lata le na o le tangi va bale ama fa yaso i le tua yo na foi tātou mai
tātou te whaiaso ama, tangi mabale I le li. Ia, o le atua e mau e iai le alofa muti vale. A te alofa atu si o tātou tua whinepele. I le li, ia le, ia anatomia ma ia America. Ia, Arizona. Ia, alofa atu ia te oi tua whine. Ia, o le aso le nei, o le asa o so. Ia, maro foi, ia. So le wala bilei ya male pa malolonga le tua ia le li pa talo pa tu foi le uso ile li so nga ya josio oi talo pasio yo tama titia matangi ya langa lawa pa ya inga ya kilanga ia ele avisana lo toi britone ele le pa no so fuoso no li ia le li pa tai ma futa bai ya mis se foi inicio uso oi so nga futa tenga tai male ole ainga o Keriso vi ia le li tato maua fantasi le ola ma le malosi ola na fa malolonga o tato fei lo ai fia le leita hao ia matango fie mai ante ia amen ia le li te loa pena e matamata mai I le por kalamiana po le klopo o ia le amapera for Christ ia por so antau mo Keriso ia na watu ile tusi le Ioane tusi le apostolo Ioane ele ese le tusi o le tusi evangelia ia olo ona ia tusi ai le tala o le tala le leie winga ia Keriso ai o mailo I tala o mo episodes ia le tato lolia ia olo o le tusi o la na tusi o le mai ia pe ona tato tala noa na po olo ave Kerisiano e Peru e Peru ona iai le tātou whasoa na po. A le lai so atu le mata upulona lua, ia e whai ma tātou malu tai hau whale nganga. Amen. A tonu fo na ua mangaia lungo le lau. Ai, mo le loa I lo au po whele mea le atango iai wa te, wa whelanu lanu wai, wha mamianga le atua, ala mai whanau o le bacon, ia, po le scrumpo, po le wharai, ia, ai mo se foi, ia wha awhale, so anu, ia, I tatauanga iai nau lau ka pisi, so anu, tatauanga iai nai kukama, ia, nai me foi lea lanu mea manta, ia, so anu iai tatou whala au, I tatele whala au, so. Pei mla no wal pe tai au o tato I masina sulon le tau sa o ia o ni foi a inga la tali malo I tei no malanga fo o a inga foi a si mai e le ngata na ia o so ani fa peni e tu mui me so mo li foi tei mo le lau iske o me o lole ia o me o keke a wa foi o aso wala tai foi ki mati ia e pe ona e sauno ia e pe o te mir te le telefone tau ma fala to la tatu ia tau mafa marpoto ia mare hem ia o le happy o le malosi foi la na o le tamanga fai si malosi le ki te a marka manga le ki ia la no tele o toe ai se po ai peilan pai mele hem ia and ia hallelujah al tanto tu speitau na no e lungo le tanto screen ia o le mo le yone mata o po lua ia le la fai tau mai so halo le fa mercy o esel mana yo tangi o la fai tau so ia fai o mo fai ia fai o mo yo fai o po ban ia la fai mata tu fai tau ia ai fia fa nga ina le mata o po ato pe a fai la mo tangi ia ale ai fo ia lai fa mai tai au tai au pe tanto o lia te ola ma se malos ia faat o mai leo le tātou tau ia lo fa lo ano so ano ia fa fonga mai e fai tawina na fionga pa ia I le nei tai au si au fa na we o te tu si atu nei mea ia te utou ina nei ia nga sala o tou te a fai fo ia nga sala se tasi o ia te I tātou le fautua I luma o le tamā o Yesu Keriso lea o lea me tonu o le tongi o la foi o ia mo a tātou o sala e le ngata foi ia tātou ai ato foi ma sala le lalolangi umalala o le mea foi lea tātou te iloa ai o tātou iloa o ia
pe a fai tātou te tausi I ana polo inga. O se whaapea, wa oi loa o ia, ai le tausi e ia ana polo inga, o le pe pelo lavarea. E le o te tonu ia te ia le upumoni, a o le tausi I lana fionga, e moni, wa ato atoa le alofa I le atua I te tonu ia te ia. O le mea lea wa tātou ilo ai, o I te tonu ia te I tātou. O le whaapea o lo tu mau ia I tātou ia te ia. E te tau ona savali o le natangata whaapei ona savali o ia. Le au soe o te le tusi atu ia te outou se polo inga fou a o le polo inga tuai. Wa ia te outou talu le amatanga. O le polo inga tuai o le upulea wa au whaalongo longoa ai talu le amatanga. O te tusi atu fo I polo inga fou ia te outou. Kua moni lea mea ia te ia, a toa ma outou, a wā olo ma vai atu le pōuriuri, a ua pula mai nei lava le ma lama lama moni. Nia le atua I whaitawina na nawhio pa ia le nei tai au. Vi ele li, ia poi pēr ma tū mau ia te ia, no na mi inga e whaamvau. After ia toi le au Brisbane le ma futa mai, ia le li. Ngā te le kāle sia nai Brisbane, ia le fo ia sunga I whawhengai ngā ma. Pale a uso, ia me se fo isio mātu tina ia tinoi tau le papa, ia ma le no fualo, ia le li ma alonso I tua ma non tangi mama, ia ma wanunga pele vi inga o le li. Le tātou te le mata au poe lua, o le tusi lea le apostolo Ioane, ia I le tulanga fo I le whaperitania, ia o tusi e ta ua o Episos, ia o momea e ta ua momea o tusi, ia e pei ona iai, ia le tala mai fo I o le afionga pa ia le atua, amen. Na taulia o tusi nei e, o loo iai momea o onga ta ua, na mafuai o na tusi lea tusi, ia masavali fo I o loo moni mai e lea tusi, ma lea tusi, ia o le ao te lenga fo I o lea tusi, ma lea tusi, ia ma le vaainga ia Yesu I lea tusi, ma lea tusi, ai mai se fo I o ulutala. O le ulutala la o le tusi lea mo mua le Ioane, tusi lea mo mua le Ioane, ia o lo tala mnoa mai I le tusi o le alofa. So lea la e pei e a foi, e fōringa mai, e pei e li lifa le mawhauwhaunga o le tusi tala, I le upu lea alofa. Amen. E pei ona mai ai. E ese foi le upu o le li lifa I aila na tala noa I le mata upu e lua, o I le tusi lona lua, ma le tusi lona tonu. Ai pei o le tusi mua mua. E pei li lifa lona tala noa mai. Ia I le winga I le afo ia. I le alofa. Upu lea I le alofa. Amen. E pei lao na tala mai ai le afo ia. Le luai tus o I le luai whai opa. Au le tātou au tū le nei tai au po le tātou malu tai au. E whao puina whapena, whapea o le whātū mawina o le mawhitanga. Amen. O no le tusi le ai fo ia ai op. O ia le tusi le ai Ioane. O le upo whaperitania o le fellowship. O le fellowship la po le mawhitanga. O le mawhitanga I to atangata I to tonu o le maa. Amen. O le ala e tala noa mai ai, o le whātū mawina o le mawhitanga soan. Ia, Maria. Amen. E mai le whaperitania o le upule e ta ua o le maintenance. O le maintain. O ta masani taimia o whainga ruenga so alo I mene I kone kalate. Ia, ko. E tasi le o a fo ia, o I tu e mata pa tela mata o le a whai moli. Ia. E tuli matai la ele e tai o le kon kalaki. Mātou I o whai moli. Ina ia whapena, ele ngata ina ia mātou mauana ngā luenga. A o le maintaining o le ngā luenga. Ma tau ia la whatu a oso mai le maintenance.
I taimi wa umana ngānuenga. Le ala wa maua ngānuenga. Nau ta ingo kong kalati. I mai se peila o le hole an tātou tai. O mātou paina mā o iai taimi o 7. Electrical 7 electrical. O mātou na ua ina uma le ngānuenga le tai. Le hole. Ko kuli makai lo le vaenga le longa lueta o le maintenance. Ina ia whaawau e pe I mātou. Ona mātou whaia mea wha le tonu o le hole, o le mō. O mōli, o le alava, ia maua e mātou, ko kalate lea mātou. Inga ia, e loa e le pule, ia whaawau e pe le ngā nuenga e maua le au whai ngā nuenga. I whapenala le tusi lea o mai I le mdao poe lua. O loo whapea mai o le maintenance, o le fellowship, e iai la tūlanga mawaenga, e tatau o na tā pena iai le tūlanga le whātou mawina o le maafutanga. Amen. Pela o na tatala mai iai le tusi. Ai au mai le amatanga o le tusi, sia au whāna au e ia. Amen. Tante rei, e iai tūlanga malangona o le taimi, e pa o mai ei fofonga o tātou mātua le upu le asia u whanau e. Ai ei poi taimi e whapena, e le whape kele o mā taimi sia u whanau e sia u whanau. E ei taimi wala, e wa o I mo meo la ngona. Emotion foi le wa o mai le tangata, ma le time le mo mori mai ei le upu. Amen. Praise the Lord. E te maua I o I le talanoanga Yesu mo na so o le alata ina umane taimi o Yesu I le Ioane le esfultolu. Ma taulia o le Ioane le esfultolu, ma le Ioane esfulfa, o le talitonu, o lai lunga o maafutanga. Ia na amata mai mtaapu, sutas, sulusu tolu, sulfa, o le ilunga I le afoia, afe au pito lunga le maafutanga. O le tala noa ai Yesu I ona so. A le lefa mai le mata upu le sfultolu fai potol sful marfa. La ufana aue. E toi titi na yaso. O te le iai ante o tou. Fa mai le atou te sa ili mai I ante au. Ai pe ona o faiato iai utaia. O le mea o te alu iai. Tou te le mawhai ona o iai. Whaapea foi ona o whai atu nei I ante o tou. Na e mata le iai ma e oso vai lua I totonu e te iai totonu o le position lea iai Yesu maona so. O le tūla ua lata I na o Yesu, na alu Yesu e whaatau nuina fina ngā lolo ni tama. O le maliu ma toi soifua manu malo. Le lefa mai, tau te le ilo le mea o te alu iai. O lo tala noa I le tūlanga lea la o iai o ia, o le a fasiotia, o le a whaasata uruina. E le ma whaila sesi o le au soo, manisi o le au whaalongolongo I utaia, o na la tau mo e whaile me lea. So e whaalong, e ma whau lo loto la I le taimi le momoli mai e Ioane le upu. E whapena fo I le upua ai fo ia a Paulo ia Galatia e whawhai pa sumeriva. La u whana ue, pa mai o te o ono ai I o whaati ngā se ia tino ke research tonu ia tia. A whai lau wha mai o te o ono I o whaati ngā, na tātou mata le I le taimi le iai le tina I le pai tina se I tulo. E leo se taimi whai ngofie. O la tu lua le ola ma le maliu le anga o le taimi o le mai o le fai e fai na tātele e tu so le langona le momori mai ai le upu e tonu foi whapena lungo le lao ai so a e umalo na tau sami o nai tātou ma tālo whae si au whanau wa foi le ua manatu nei le pangatia le anga tā pena ai le lao ai e le fai ngofie e le fai ngofie le whanau on sa ili mai le seileni e whaatau wai le whalawa o le seileni e whaatau mai ai le mawai le ipu kofe ma le ipu ti
ole se le ni fa ta wai le mele ma le mele lunga la ai le langona le wala ma fuai ona oso le tala ale tama ma le tina talo fai sia fana fa fetai le to walo lofa amen amen ia ma te o a le tunga mau pe afina ngalo le atua a ua malie o ma loto le tau singa amen amen e fa pena foi la lungo la ai aso amen o la ngona malengangana e la fo mai ona wa yaile ngalangona wo so ai le ngalangona o fia le langona o faaftai le langona talo fai amen pe au mai le bala au mao haleluya talo fai sia fana amen le la pe ona tatala mai ai awa lima le ona ta ua le upulea sia ufana uele mata upule lua amen amen ale tusi atoa Ioane le apostolo e fa aiva na ta ua le upule tono ole afole tusi e folinga mai e iai le nga male ta ua na mafuai ona la fole apostolo le upule amen le la tala no mai fa tamba e ona ufai atu ole tusi ole lofa ole alofa le e mafuai ona fatu mawina le mafutanga amen amen ele ole lofa fo ele Romans la amen ole lofa i ole tama i tama tai ole tama tai ile ali ele ole lofa fa filio la ole lofa fa auso ole lofa fa tangata e fai ngalo fai nimo fai le faia ole lofa fa le atua amen ai fallinga mai ole au mai e momoni mai le alofa fa matua amen stotila ole alofa fa tama ila na fanau ai olo o fiu ai le alofa fa le tua ato ai le alofa le amen amen ele o manino por te mitonu ale la sauni ia le apostolo e fea ngai mapua nga ma faingata le anga o taimi o Nero po o Dominion o Emperor Sili ia o na sawa Roma le taimi le tula i mai ai le apostolo amen ua mamae le fitsfuru tausanga ma ua faaleanga ina o Yerusalema wa fio Yesu Keriso peila na tala sia ufana ue e toi titi o na tātou le toi e toi titi na yaso o te iai ia te oto. Amen. Amen. Ia peisa ufa poposo an. Ia le atua malo. Ia le li mo le tala a matanta talaina le ta upu foi po le ta tusfai tau le nita ya. Ma pe ole ne wa sau no ile se senga le taimi ma moli ai le upu le. Ole se ufana ue e se foi le taimi e se le tūlanga e momoli ai le loto o tangata. Awa pe foi le ulale o vaenga ia umarona faise ngā ruenga le lei foi se whanau. Ia pe foi ngole lau ai. O i tau mafa matali le sua nai tua a. Nā i o tātou mātua i ana pa u mai le upule. Ia whape foi le ia sia whanau o mai. Ia le ngata foi leo le teime mori mai le upule sia whanau ia le teime foi leo le a sauni le ta maa po le tina tulau Samoa. Ia o le a whama vai le ni le rolangi. Talo foi leo sia whanau o mai. Ia i le ngona lai tau mori o mai. Iyo. Ono le ngona na e pei o se upu foi le mwhai o na whaalata ina mai e se maftanga. Ona le tate ia tau tu fatu mawina o le maftanga. O le upu mwhana tu lata mai e mwhana tau whai e te tonu. Ma ia mautu ai le maftanga whanau i o le atu ua i le lalolangi le lei. E whapelo o le tama siau whanau e o mai. O lau tala i ate o tau a peila o lea ua wala au le whanau. E pe o se upu foi le e pipi i tele i le fatu se tulau Samoa o le tamapo le tina. E mawhai o no mai le whanau. Te, le ase me wai mana o imam o le ase me wai mana o. E atu le pifo le wai whanau ona o whai whatasi mai ma poto whatasi mai. E se le mona lai mori o mai. Mai o foi
e la ngona no fie le whanau na lata i la tō matua. O le upu le o bala au. Awa ea fo le taimi o fo ina whale tonu le tūlanga. E na le te wala au le whape se au whanau. Ia o e se wala au. Ai loa ale te whalele e te sila fo ima whapaponga e pe on masane fo sa moa i tū maanga o tātou tua ia e mai se fo se walo fo ia toe po fai fi au. Ia e wala au lava tono rana e kalesia. Si au whanau e pe hora wa sa no i tūlanga ton te utalaire ia le apostolo por te ina ione. E se tenen te ana noi e ona ore tā ua le upule. Ore tā ua te le upula whanau. Ona winga o lau e tu tomu mai i le vaenga po le upule. Le la ngona a toa le tangata e mwhai ona iai a toa na loto le nanga le mawhau i to tonu le upule a si au whanau e. Ona lau atu whatasi awa lau whapes whai pe au o si au whanau whale nanga. E fo i tala le apostolo Paul e tele tano ai. Ia o Timoteo. Ia Timoteo. Tari ie ia e whapena o upu e mwhai ona lata i tele le loto ma le mawhau nei whanau. Kone i mātua o le aseme. Ia tuturi au puale le whanau o upu ia a le tamama le tina. Tātou o e me lau whai mei tātou tama e me whai tātou tina. Ia no atu le whape mei tama o mai e se au whanau e se mana i ia ngona. E mawhai lo ta loto na ngā wai i le upu le ora atara noa mai lo tamama le tina. Awa le whato muanga mai ngā upu le ma wala au mai lau whanau e. Le tentana noa ma tō mua mai le tusi a tō ino iana. Ia se au se tōtu le me ia le ali. Patalo whantu leo soi le li ia wao. Sunga ia elemete. Ia oi, talo whai. Elemete. E aleluia. Ia le li malo se pua elemete. Amen. E ngalo oi. Puta mai oi. Malo tele Australia. Ia le li. Ka meki il kangaru. Oi. Malo se pua elemete. Aleluia. Ia bantalo whatu foi le sunga i whawhengai ngai a tia whausi osi. Ia lewa toi o mai lau tama lau mua. George. Amen. A tu wai pai ia le sunga CEO. Ia le li. A lo whaftai mai whaftai foi i Porkalame. Ia le li. Tātou noti mea ha. Ia awale atua molona malo. Amen. Tau lia foi o tusi nei so alo. Pe foi ona. Tau tala mai. Ia o tusi a i e kalesia i Kerisiano. Po Kerisiano i tono e kalesia. Ia po Christian Church i Pisos. Ia lei le tusi a Roma ngai le tusi a Thessalonia. Ai o mai tusi fai fe au. Ia le te masani e foi piona o au ina i tono au tusi pa ia. I tusi fai fi au le tamo Timoteo, le ye Timoteo mo ma Timoteo lua, i o le tamo Tito, me fai ngoi lo wanteli, ia jaites, ia ma tama leo Filemoni, au mai foi la tusi e ta ua mo meo Hebrew Christian, ia po tusi o Kerisiano e pelu, lea la iai tusi e pelu, o Jacopo, o le mua ma le lua le Petelu, ia tasi lua tolu o le tusi la Ioane, ia ma le tusi a whaalinga. E tau mai e pe fo le matau, po foi le masani o nā au ina i tono au tusi pa ia wālau sunga foi wai mai a le au tusi pa ia. Tau po foi le ta ua o le Old Testament survey, mea tau survey, ia ma le New Testament survey. E te mata i lai lona la langaina, o lona outlaina o lea tusi ma lea tusi. Tātou te mana malama le lea. E le langaina e lea tusi tala, e awala i le whaalinga ma i lea tua, i lea tusi tala ma lea tusi tala. Patatia mai lo. Ai mata lai e peila na mai I. Ele tatou tusi lea pe ona tatou iai. Aleluia. O lea mai le tusi e ave le Kerisiano e pelu. O taimi pua ngā ma taimi whainga tā tala le lei. Lea whea ngai ma le au e pelu. O tangata. Matau lia o le tama lea o Ioane. E sau mai oi Petesaita.
E o tā soi fuane te saita. O le mafuanga le sa fe muli ai ta ia ia Yesu. A le la wa nofo mau i Efeso. Langa o Efeso le sa nofo i tama. Mafuanga fo ile na alwa ave ai e Roma man fa nofo pantam. Langa le sa i Efeso. Amen. E se yantu se Paulo ia na ave le kalesia Efeso. O le fato a amata na fatu le kalesia. Amen. O le tele la o le olanga au na o le tamale o yon. O le vai i Asia titi. E tu sol tama sa hola ni nei Wellington e peo sio. Ia alala wa nunga i oi i Efeso. Le bela i tato CEO. Amen. E ta la i ai ma fa ola ina ia la toanga. Fataita inga na Fataita inga peo fataita inga na. Tu sol tama le sa nofo i ta hola i Wellington. Ia alala wa bala awele atua e alu o i Efeso. Nga mapuai fo nga o i pantamo langa i la talata le. Ai mamoli mai ele upu fa mai siau. Ele o mai ele upu la fa la hue. Alai au mai ele tusi. Ele tustala siau fa na o longo wingala. E to ai titi tangata. Amen. Ole mafu angale moli mai. O le relationship lea po le fellowship lea o lea la fai mai ai sia u whanau e longo winga e to ai titi le mafutanga e to ai titi le fellowship le tonu le maa. O lea la tala noa mai o na wa maa ba ai atu ia le apostolo e whainga tā tele le mele o la ne ai le fellowship lea po le mafutanga lea. Amen. O lo matua pe e bangaia tangata e to tele le mafutanga ona o le fili le e tau mawhai le peti le tamai mafutanga lea. Amen. Ina ia awana i salalau le tala le leia Yesu Keriso. Ai whanau mai si tamai pu mo lea le la mepa lea le mawhai ana tineia. Amen. Sa whao ngā ina i tangata ia, ma wala awina i le atua, le mafutanga i titi le alanga o le mai, si au whanau e. E le to tele, ana sau lau whanau e longo wingala, e whai la siti le. Amen. A le la moli mau, wha mai o te tusi, atu nei mea ia te o tou, wha mai lea, o le bahenga mua le a mai e whaamautu waile tātou mātanga. Amen. O le mamoli mai si au whanau e, o loo mamoli mai e le upo le alofa. Amen. Amen. E mafua na whaatu mawina le tātou mātanga mai Yesu Keriso, o ia o le tātou malamalama. O na wa ia te oe le alofa wha le atua, a kapela e te alofa hai i lau Yesu. O apo po ngā mawhainga tāle mata atu le apostolo. Amen. Le whea ngai mastia mai mafutanga lea. Ai a iai le alofa e le mawhaila na whewhe mebo so le mafutanga. Amen. E le mawhai po na pa ai atu ia. Walanga o le pei whai te aule ia a le whe a behai solo e Roma. A umana tongi tu tonu sei tu lou i le tangi suau. Ia, vātua ala toi tu malai mai ale tang. Ngai uanga ave ese male mafutang. Ai ave whaanofo. I oi. I pātamu. Ai sea, wa whiule awali i Roma e tau whai pasioti tama. Ai a iai la le alofa le. Amen. E whaatupula ina ai mamumua i pere malama o ke wiso i to tono le mafutanga. Ina ia, le fellowship le tala noa mai ai olo tala noa i mafutanga tangata i to tonu o le maa. Amen. O le maa o le wha o le tanga aso. Ia, o le maa o le wha o le tanga. Amen. Moni lava. O le lai moni mani mau. E momoli mai. Momoli mai. I si opu o le alofa si au whana ue. Amen. Leilani tā tala noa.
O la ngona le lo po wa lawa wa yai I le apostolo wa o le la o mai le tai me toi ave ese ai po ya. Amen. Le lo po le tai mi le wa mai o le atasi le wa loa o le ave nge ia tai fa fa pui pui I le matu o le moto pantanga. Le ala to ngana mai ai. Si o fana we. I launa sa no atum fa. So atu ia le sunga le lia. O le taimi ele o le taimi foto oso mai peila ona tala no mai le yoane le suto. O le taimi wala talata o na o I le taimi e fasiotia ma fa sa taulo ai e suke risoleva mai e la fana. La fana we. E toi titi na yaso o te iai ia te oto. Praise the Lord. Amen. Amen. Tale a foi lafa mai Paulo. O te la fana ue. O te toi o ono ai o whatinga. Se ia tino mai ke riso ia te oto. O te toi o ono longa winga ua. Wa lata wa o mana fana ua mua o tau. Ale nei ai whalong te tā o tau. Wa lata fo I te mi o te alua. Amen. Aya, se o toi ono sa ia ki ngā ke riso. Te o mata atu taimi tau te tū lai mai e. Whapena la. E oso ia la ngona whape I taimi e peo la lata I na wha mai le mātua I whana. Amen. Siau whana ue. Ia o mai a se whaistatu tala e peo tala no atu. Aiso alo le leitaya. Amen. Amen. O le paenga mua lai whātu ma wina ai le tātou māwhtanga. O le alofa. Amen. Tiau whana ue tautua nāma o tau le tau wola whapa ia ina mo ia. Amen. Amen. Tautua nāma o tau le Yesu ke riso lo wali ma lo whaola. Le angai le whaingo pie pupo ngā ma whainga tā lea tātou te whetai. Ya ine. Amen. Amen. Pa mai leo le vaenga lona rua e te maua ai le a fo ia. I le tusi lea. Pa mai ina ne I anga sala o tau le whanau. Si au whanau e tautua nāma o tau. Ina ne I anga sala o tau. Ona malepe lo leo le mafutanga. Amen. Ina ne I anga sala o tau. Ta lofa ona le sila mai leo le ao le ka le sia I to tonu o le tantou mafutanga. Amen. O toi o upu o le whanongo atu. Pe ia I le mea o le atupu. O se mea o le fua mai. Pe fau mai le apostolo. E ame e se ai mati pātu mai ai le mafutanga. A le ua maua lo nā manoa. Se I tala noa atua. Ia peisa whasoa so alo le pai puale mo le tate iai. Ia le tua e se mana I o lau whamanga vaengai. Awai peia na sau noa. Ona o lea e se le upu lea ua whalau tele ina. Lau whana ui. E se le upu leo te utare ioane. I to tonua o sila fumamo I titi le. Sia u whana ui. Mai o upu le pun tata no I tau mori mai a ile ngangala I tu tonu o le toe ina o ioane. Lona fatu malona loto ato. Lai mori tau mori lau a sau no iei. Iei le mela e tau mori o mai ei. Pe fo I a o I temi malanga mai ei New Zealand I aso. Ia whataisasi da inga. Ia mātou ia na whailo se o le tala le toe ina po mātua wāpa po e mai I whanau. Ia sia whanau upulawa rea. Talo hoi sa mona te whaafonga wa upulawa ia na e whaafonga fo I lau whaafonga angai na I o tua I o apa po I fo I ato. E I le ngona lai mori mai upulna. Lau whanau, sia whanau e. O upu o lai lala sa wai tua ma le whiau te lea. I le whiau lai tau mori mai le upu lea me le whātu monga le upu. Wa a matantalo mai mātua sia whanau. Ia o tau whalongo le mai. Sau lo le ma le whiau. Pe whalona tau mori mai e tusira e yoangi leu tātana noai. Lea lau mori o le loto la na male nganga o mātua. Ina ia o tau tu mau le tala le lei. Pe ona e sau noa e ura le vaenga ia.
ia o tu mau le tala le leia Yesu ia o tu atu to anga i le lotu wa upu aia na au mai na ta whaalongo iai a po i matua mai ia o tu vava ai le lei o le atu nuu e whainata o lau ma mori mai lau a mai whiau o ma ngā whai mai le upu sa whanau o mai lo ingo poto mai whanau whalongo whanau o matua a o to oi o le atu nuu e whainata a o la matu whamtalanga i o to fia i le ri wa le temi tau te au ese i mare atua mare ma tau le te o i le lotu ia na tau vai wa upu aia na whalongo whai au taringa ulan matua lau mo mori mare whiau ina lau a mai whiau ono lea o le manunga ona e o tātou matua ina nei whano atu le soi fua mare olo le whanau i tu ina naunga o le atu nuu lau tere o le atu nuu tere le la o mai e whanau la o i whafo ona va aile i le lalolangi tere ma whawhi tauli mwhai lea tonu atu se yone o le nau ta inga o le toi ina yone sia u whanau o te tusi atu ia te utou ina ne ia ngasala lea moni ale mea to me lena a foi tato matua ina ne ia utou o ese ma le tala le rei le tau te tō anga i lotu ia la melo wa i nei te miura whanau sa fia i lotu ia le tato te vai tu lau sa mai lau whafonga na sau o fia fai male lotu na sau fia le ala melo na no ba ai le i tu ma le section wa o le atunu ia la mele ia le tau a popo mai to no le fai ai faftai i upu na mai matua matu talinga mai i fana yalong fana le tatu wa i fa mai no fana ono le o le upu le ma le mafo fausa i tatu tua ina ia tu mau te tono fa tonga man baftanga le ainga ina ia aua nei to sina le ngana tu ina nau le atunu o le anai mai ia sau se soni leula bi ele amen yo le fa sili ya feo na fa tu mawina le mantang fa tu mawina i le lofa amen ia e te le ale upo le lofa so ia amen pe fona tala atu le lofa fale tamai tai le ia li tamai tai a pe o le alofa le tau moli mai i pe o na tau o le alofa fa le matua pe o le tala no mai le tama i siana whanau e ui a ina whainga tāma whanong te tāna whanau ai le iama se si ai ma whaia o na abesea le alofa le tama i lona tali le alofa le tama i lona fine whapena fo i tina i lana whanau amen ia o nai tina lava e fai musul fa inga o nai whanau pe ai tama ia le na ona ya e lo le leia le tina le alofa i lana tama amen whapena fo i lana tala noa mai le apostolo e leo ave sea lo na alofa i lana lafu moe amen po le fo tala noa mai i le auso ke msiana o e pelu o lo fea ngai ma pua ngā ma whainga dā o na o le tala le lei ia Yesu Keriso. Amen. I tonu foi whapena tā mawhtanga atoa. Ia. I ma tā tautonga. Moni lava e lem whainga. Mai se foi anai tā whanau. Moni lava. Ia wa umia ma mafuta ma. Ma si o mātou ainga. Amen. La e whaia fea ngai ngā mamata atoa. Ia le leo le tala mai ia yop. Amen. Ia wa tonu. Wa tolu suru iwa nei tau sanga ma mafutanga so ai pei apa to ang ma mafuta na nafi o no lo tele ia waile ai ai ngai le fa pe le i fe se inga moni so amen o le fa atu ele ngata ina tu ia mau le mafutanga fa pe na u marta to mafutanga ma Yesu moni la vaso o lona fina ngalo ia fa atu le mafutanga ma fa mau tsali ina ia awan i sao mai le fili amen ia talo fa inisio mafutanga wa malepe ona wa ma lo le fili ina nau amen o tolu suru iba nen mafutanga jo ia e pela tasi te sanga vai tau fast food mafutanga ma ia te tau langa te matua ia lei te matua ia o le soi mai sio le aleluia patalo fa tu fine mai pango le moto fia ia le tua ma roto foi a tu tina le ai o te mai tai o naia ia ia le li
Amen. Whaatai soifua whaatai nei. Langi mama ia o tō wasora. Sa pati le nei. Ia tusala o tō matua fine ia tongia. Ia o lato a sa pati le nei. Tō ame le lotu. Ia le whaatai le mafuta mai. Ia le li. A mawhanwhanau fo ia le tua ia iai le anga le lei o le li I me uma. Praise the Lord. Hallelujah. Le laua mai. E mafua la na whātu mawina le mawhitanga soa. Ia. O lo ua lofa iai la uo. Oh. Praise the Amen. Lord. Hallelujah. Ia Yesu. Ia whaapopo I lo ma lo ua lofa ua sili sili atu ia Yesu. Hallelujah. Le laua koa e mawhitanga. Oh, ia Yesu. Amen. Pea no ta ua whātu mawina le mawhitanga ona o le alofa. Ia le li. Hallelujah. O le mafua anga le ia tia ua lo tala noa ia tia o whātu mawina o le mawhitanga mo le mātou ainga. Ia Yesu. O no lo ua lofa ese lo ua lofa I tamai tai mai whonga poa masa. Ia le li. Masalo ana e whamomu a mea ia na ia le tūli. Pale na whamamua. Ia whanua. Hallelujah. Oa nei tina le nei. Whaila o wha le tonu le lua mawhitanga. Ma ai po peo iai le tūlanga o tū mai iai le alofa. Oh, amen. Praise the Lord. Amen. Ia le li. E mafua na malepe mawhitanga I la ulo. Wale aise alofa. Oh, yes. Wale trust e lesi. Moni sana. Whapenga fo la. Po fea ai alu iani mātou alu o lai a te o Yesu. Oh, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ai teni mo no tu mai whaiile tu o jalu le a matus pa ia I tafu. Mana ia. La foto a matala mai. Ai no wa lofa iai. Si o to lua si o wafin. Amen. Pai la fatu ma wina o le fa pena umale nau le nau mai ai le apostolo. Asoa le mawhitanga wha mole fusia mawhitanga I le alofa. Ia le li. Le ngata o le alofa o lesi tangata I lesi tangata o le fellowship. Ai sili ai o na wha mua le alofa o le atua. I tutono ia te I tātou. Ina ia awane I mātenia le la mepa le whapenao na pupula I tutono I le mawhitanga le mo le whea ngai whainga tāpo po ngā. Amen. Lona lua, ina ne ianga sala o tō. Me foi lea ngā whaia iopo lana whanau. Ia li. Sa whai tau ranga ai to ina I lea taimi, ma lea taimi. Ai le io o mai popo ngā to ina o io. Wha mai lana tala, ina ne ianga sala la o whanau se upu la tau te whaia tu ai I le atu. O le nau ta inga le o le apostolo. Lo tala mai ai ke usiano e pelu. Ina ne ianga sala o tau I le atua. Amen. Lango le melea, e te ai le mawhitanga, ma lepe ai le mawhitanga, ona ua unu whale mai le anga sala I tito. Pai nganga unu whale mea le anga sala I le whea ngai ngā atamu, ma eva ma le atua, ma lepe lo le mawhitanga. E malepe fo I le whea ngai. Ona ua whaatanga le anga sala, e unu whare mai I titonu. Tea la sa waile a popo inga, ia ma le whautuanga, a le apostolo I mawhitanga I titi, tautua nā ma o tau le anga sala. O le tala noa mai, e iona ma mao sa sae ma sifo, ia whaapena le lua ma mao ma le anga sala. Amen. Whai o tātou mata, mana ia le tala mai a iop. O si le lei whea ngainga ma tātou mata. Ia awaini o tātou toi mana na o atu inisi tau pou. Le tala noa maa ua langa o lea o whaite ia hinga. Ai a whai o nai tau sa ili, ia o haite le a le a manoa. Amen. Hallelujah. Ele kai. Ya, mai fo wa alu tu le kina le ainga wa alu esel kina. Ya, lai fa tanga le dua. Tanga lu. Apa fa ta fa. Langa o te mainga e palepe e a fo I te tatala. E tatala I le oti.
Amen. Afai ala wa mai le bala. E uia ina whainga tā le mautanga. Ona te alanga wa tino e tasi. Wa tasi le tino. Mea whanga le inga umili ma maftanga. Wa tino e tasi ma ua. Amen. Ai aho mai lo le oti. Ala e tate ma losia o la e ma whaina. Whatau nuu mea tonu uma. Hai. Hallelujah. Amen. Ole mafutanga ia whaatu mawina. Ono lea. Wha mua lea lofu. Amen. Lua. Awane i sao mai le leanga sala le tala noa mai ai. Amen. Peo na iai whai mua. Whai mai. Ina nei anga sala o tau. E a whai fo i anga sala se tasi. O ia te tātou le whautua i lumo le tamā. O Yesu Keriso lea, o lea miotonu. A whai walu suanga le vātele, leanga e whale tonu au tātou tangata soa. Amen. O lea la tala noa mai, a tātou wanga sala. Awane i o tātou pā u e pei o le u le aile le toi mawhai o na toi tupu. Ia pone niu mamata po i le whai o na toi. A tātou pā usei tu lau fo i lea ua whale tonu wanga sala. Tātou lefa mai, la ia Yesu Keriso. O le whautua, o le whautua, pea lai nei, la ia i tawhatafa manofo maalala i tawhatafa o lon kama. O la e sila mai lea, Yesu lea te sabali ailo na malama. A whale tonu, o e whale tonu i ma ua. Amen. Nana palasia i tuli mai, confess. Amen. Amen. Hallelujah. Tentala noa mai ai le matau mua. Amen. O lo tatala le amanoa. A ia tātou salamo i le anganga o le loto mawalalo. Amen. Amen. Tātou whato ese le i le atua. Le anga i le to sau Yesu e maniu lumar tātaulo. E whai mato ngiola o oe ma. Amen. A o oe o le taulanga. Mana tua o i tātou o le taulanga e pa ia. E malie, mane malie i ona lu. Amen. A whale tonu lo i tātou. O lo o iai le amanoa. Lefa mai iai. O lo o iai Yesu Keriso. O le whautua. Amen. Tātou te whaato ese i le atua. Pia fone tā whaato ese i tā tautonga. Pia whale tonu o mai le perfect uma taimi o. E iai a taimi se ai. Se la ta fai unga, se me o fai. Oi, palasia to tuli na basa ngeso ano. To ese mama, yeah, please forgive me. My very fine off you. That's a man now to tuli. Hey, no poma bien to tuli. Ole ka puanga le ka fatu ma wina ma tanga so ano. Amen. A se ia o loa o na confess. Ia o loa o loa whapea. O a o le tangata sala. Ia tali, baby, whatever name you name your beautiful wife. Ia o te whato ese atu i atu. Te no oe makua wa be alsuinga. Ia koe a fua fo nata e a fau. Toi fia ma ambele vi inga i eli. O ngea. O le tātou te iai le lalo langi e whea ngai ma wha le tonu ma se. A ia tātou loa, o le tala noa mai le ale apostolo. A tātou loa, ua uru whale mai le angasala ma ua tātou se ai. A ua ne o tātou tō i lalo ai. A iai le awala lau whai mai le apostolo. Palasi tuli vai, tāu ia Yesu, le tamā, whaato ese, wha mole. Pamangalo mai. E whale tonu i tātou wawhengai mai i isi uso, ia ma alai whawhai ngofi. So, nanga whato, soan, nanga whato ese ei whamangalo mai, fwysio uso, whamangalo mai sio tuangane, ia whai eise upu wa whanonga mai, ia wale tau tamali i lau whafonga. Lea fwysio whale tonu o tamiti. I o tamaiti ai. Au le tātou fellowship le whai mai ia apela amo i a lota. Awana i whaitanga i tā ua. Mā tā auona. Amen. Whapena umali tala noa mai le apostolo le leitea. Ia peisau whapopo. Ia le tu. Mana e pei iei lo le upule peona
mafaina e la so no ngale lofa a pe ona tusi mai ona e lo le lofa le tua I to tonu o tatu loto a wa me ki nga mafaina tatu na sa no a mafutanga bo le pai a tatu a le fa mau tu ne ta o mafutanga ia awai le ia se a inga e le lei ma solo le pea e ia lu tau ia o le soifuanga ia e tupua I le mawhai lava, e a whea lava, e whainga tā mati ngā, ona o lea, ina ia wha mautu ina pēr. Wha mautu ina pēr le upu leana a mata mai le mawhitanga o lea lofa. Ua pe se manga ia e whatsa upu le iasu o la whatatu tu a mātua weu la. A pe le upu le wha manso I se uwhatua. Peipi, o le hani ia po a. Ia se whalongo, ia lanta mai, ia so ia ui, iku I ngā mea, ia pe wale wha mea ka mai, ia mapongi o tatou te iai, ai pe fo se upu whapena o whaongaina ne tatou whanau. O lea lofa, lai to tonu le upu lato loto, lea lofa le nā, lea ni mafunta na o mai lato, ma kola la, se wa foi lau whafonga, sa moa le hoi, lau sunga teita. Eu sio ki ngai wa toi I lau whaalongo I tātou wā whaalongo ma tātou mātua ko ai whaalongo whape mai I alo wā whine ia wā esko lala taito le peipi ia we se desi a wei hokari rale e te loa tu wala kale si ai the stand of e peipi e se peipi o la wā mau peipi vātua sa mo la wha I me moni e tātou whanau le tātou te levi e whalongo I tale e fai e tatu whanau I o latu te ito alua. A o lai tu lo lato wa lofa. O le a lofa lai mawori ai. O le mawutanga whanau oka. So le ai le whale tu noi po tatu mawori wane ale tawai. E peina. O le winga nare o le upo le apostol por talanto ina. Ai whawhi tai e pere sauno a. O ai tātou te pāu a tātou pāu. Ia a whai foi tātou te toe pāu. Ia tātou lon tātou toe tū. Pere nei sauno I upu lea. Ia paua I le popouri. E pau ai iai le teimi ma le aso. E toi tupu I foi pa tawhea. E tawhea le popona. Ai pe o le foi tesi mea. E ola mai ai nisi mea, ma fua mai nisi mea. E o tātou te pau per pau ale niu mua. Wa pau a pālo se tu lo samo. Le sao ngā se vinga. Ale ata tonga ngā tu se apostolo porto ino iane. O loo iai le fautua. Amen. Oh, praise the Lord. O loo iai le fautua. O le mediator. O loo iai le fautua. O le fautua le. O Yesu. So le whawhetai. Le fautua o ia. Alu le non tamā. Se o atali. Se o awhine. Amen. Whawhetai le alofa o le atua. Le alofa le mori o mai o ane mo I tātou. Ine I tātou loa. O lai iai no tātou fautua. Taimi le pauai. Taimi te se ai. Ia tua ia to turi e tinara ainga per se wa lau tal saula e se asa to turi para tal fa ia fa mangalo mai ai ata I foi a pesa na sala pe fo ai se me mama fa o ma ta o sala no multina e to turi la tina tu vai ia o sa so ni na e legi kan sala mama fa wa fo ka ke o le tua o le tanti a lofa I le tua ai a pai la sa to turi ele se me le anga to turi ia Yesu a pai foi wa a fiu e a po ia fala o mai mantua ia wa fo ka mai ke lo le le anga o so me to turi mai lo ia lo le ia e au ai yo o sa ia la toni la fa pena foi la no la ai so amen a foi fo fa le tonu tama pio na ia le a fai nganto tu ia ai pal ai fa mangalo mai ia nei tai au ka sa ni ai ta malu tai au amen ai tu la me te tala no mai se yo si stai tonu ai fai le ta malu tai au au nei fa ofi mai le ni la man to pit o le ai kali le ta fia bi ia le li e be ai wala lo mai el fa na ia tatou pena le pasi popoa se tu lo se pasi asi Aleluia, ia masina koko sa mo poli e foi ia mo le faalifu ufia o umalau wai te vole le ola le tala sa no wa e pe vono te tala police state tu lo sa mo lo fa e pe vole le a matana la fata o to mo ngora mo
Sole te minga la mai tina te lo le me mo tai au mai che se le o la tala le fa tina ai o la tala le fa ia va to fa fonga sa mo fa e lo u la tala no na se ta fer o te me mo le te te no na a wa la mai fa pela e mai venga na mo e lo la u mai tu al final o le tu mo le sa o le tu ala foi le ala fai fa numa e le o mau la verso to mola le o ke uri le vena le nga tala no mai po ai tu na me tala no ai sa ura su tai la se u se manga ia foi mo ni mai te ni la wa ia tia wia wa le ese a foi la ngona ma foi ma fo changa te te me mori mai ai foi me fa le tono le aso ia e ala nga mori mai te milia ia la wa no tina le wa ma puifo to ala titi ia nga mori mai fai lo ma sa poka malia te nieno ia na alola ane ai tia wangi tala no mai ai o so ta vale anu te ngai te we la tu la bea la ta vale ola wa ti dia ai to fa pile apa wa foi a fa ya para tu di vai le te italiana so malo alleluia amen o le fa tu mo winna lo mafta le tala no mai ai apostolo isiana fa nau amen Tato mai le fai upo e lua, fai mai. Pai, o Yesu ke riso lea o lea mi o tonu. Fai mai, o le tonu, yola foi o ia mo a tātou wanga sala. E le ngata foi a te i tātou. Ai, vai, la ula bea mai e me tātou, e whanongolu. Ia ma le lalora. Ia, ai atoa foi ma tangata. Atoa foi. Ia. To foi matangata le lalolangi umalapa. Amen. O le mea foi lea. Tātou te loa ai. Ua tātou loa oia. Te a whai tātou te tausi i ana polo ai. Amen. O le vahenga le alona tolu. O le vahenga alona tolu. A tātou wanga sala. Ia e loa ma e sila fia. O lai ai lo tātou tōngi ola. Amen. O le ngā luenga wa umona tā pena Yesu. Amen. Le nana lai ko na alu lumo no fali. O ia fai matatu fautua. Pa aise o tali ile pa aise o pine pe fo le tala no atu. Tatu o mai le vai nga lona fai. Te mo fai upo tolu nga fai upo lima. Amen. O le taua i o le tatu loa o ia. Yes. Oh. Ele ngata na mafuta le lua mafutanga. Vai ile alofa. E fatu mawina le tātou mafutanga. Maia ona o le tātou alofa, tātou ke alofa. Praise the Lord. Amen. A tātou wanga sala, ia tātou loa le awala tātou te ui. Amen. O lona winga o le tātou whaato ese i le atua. Ma wha maua lalo i le atua. O lo o iai le whautua mo oe mo a. Amen. E le pe o tali tonunga le tātou tala noa i po a. Amen. E wha moi le poto ma le maa whau. Toi anke le lātou whaatua tuanga i tū maa ngai whanua. Ia ma tūlanga wha-pau-pau. E le ila se me surfa e. A le la tana noa mai le apostolo a tātou ngasala. La iei le whautua. Amen. Ia po tātou maftanga mātua. Da mo lutina. Da mo lutina te ola. Amen. Amen. Le la fa me le bango na fa. Ia paua. Ia tātou loa le lei o ia. Amen. Praise the Lord. O le mana ia i o lou loa o lou wali i whahola o Yesu Keriso. O le lua mafutanga le ese le babala la lata i o fellowship. O le lua relationship. O lou trust. Ma lou loa le lei o lau Yesu. Ma pena poi le tātou mafutanga whaaltino. A wea malo ainga. Ia le li. Tasi leo mafo angai whaatu ma wina ile mafutanga. O ngā o lo trust, o lo loa le lei, o le mea ti gai le lo tō lua. O le mea itai lo tō lua. O le le la fō tupe i sa moa. Ia mai o tō langa. Ia o loa le lei.
Amen. Whapena fo ila ia tia. Na te iloa le lei mea o te ti ngāi. Na te iloa mea o te le fia ai. O na le whai ale. Amen. Whapena fo ila relationship a hau ma la whanau. O te iloa le lei la whanau. O te trust la whanau. E whapena fo ila whanau ia tia. E trust le lei e la tau au. O le relationship le tala noa mai ai ia le apostolo. Ia o tau loa le lei le tau mafutanga mai Yesu. Amen. E leo se tu ma mau mai pea e tinga. Amen. E leo se tu e le whafonga I lau bala au. E leo se tu e pupulo na au. Amen. Ale a anga sala ia e loa le lei lau me whai. Amen. O loa iai lo tātou whautua e whaato ese iai e whaamangaloman. Amen. Amen. Pa e la vaenga e wha, pe a tātou loa le lei, nei tonu whai upule tolu e o lima. Amen. A tātou loa le lei o ia, wha mai leo le apostolo, o nou tau tausi lea, I ana poloa inga. Amen. O nou tau loa tātou loa le lei o le atua. Amen. Tātou te inoa, e sale ngau, tātou te leo e whain ngau, leanga le tala noa mai le poloa inga. Toli, au te ngau. Ti ngala no la pase tu lo e fia ngau. O tala ngau. Ai le ai ma se ani ai se. Leanga le fai mai lo ma fau fa mai le poloa inga. Au mai te ngau. Amen. Amen. Hallelujah. Ale ngata fo ia. Le ala par tu langa le tala noa mai le poloa inga. O lo tausi la o le tātou tausi le poloa inga. E whaatu mawina ai lo tātou si la fia ma le tātou loa le lei o le tātou bā whenga mai ai ma le atu. Amen. Whapena whailana ma mawhtanga. O lo tausi la poloa inga. Awane e toi mana o sesta maita. Awane e toi ama. Amen. O le tausi le mawhenga inga lea. Ayata o ai ai ngor fe ngai ina ya fatu mawina ai le mafta e lo tatou o umano si le tatou fe ngai nga malau Yesu e ai la ai ngor fe ngai nga o lo tatou si le fia mo le tatou loa le lei o le tatou tua o le tau si la yana polo inga o amatua ma naia ma mautu ai le tatou mafta e spiu la filie e o so fai tatou anga matua solita le foundation leo lea o lo loa le leo ia e ala le tausi o le whea ngai ngā lea tu. Tausi o lana polo inga. Amen. Ai loa la le lua maftanga babala lata malo ainga. E te loa e itai lesi. Tausi le lei le mele a le lua maftanga. Au toi fai mai tala le luma, au toi fai maa au luma tangata. Amen. O tene fia, ia. Tanga mai le ia tia, o tui la tia, o le polo inga la le, ia o loa, a wane o tau fai. Ai, a wane o toi fai a. O lo o loa le lei leo, o lo wai. Whapena o maa le tātou maa penga iai, malo tātou watua. E te tātou te ilo le leia, polo inga sa a, le tusa ma le tātou fea ngainga, e le fia mai ei lau Yesu, ia o le fai a. Amen. Awa a tātou whaia lo. Wa ngā sala lo. O ngā ma lepe lo le o le tātou mātanga. O le popo lenga na. O le tala noa mai le apostolo. I le mātanga. Amen. O le vaenga lo na lua. Wa ato atoa le alofa. Ia e loa le lei. O na tausi le polo inga. Ina ia whātou mawina i le tātou mātanga. Lona lua, ia tātou loa le lei, le alofa muti vale, o le atua o lo i totonu ia te i tātou. Amen. Ia tātou loa le lei, le alofa lea o le atua, e le whaatua o ina lona alofa. Amen. A iaila ia te au le alofa I lo ai, man mafutanga, o te le tai whaia se mea, e ma lepe ai ma le tu mawai le mafutanga. E tā no whai nisi o mafutanga ansoa. Moni love. Amen.
o mai sa moa ia se tu loa o ma fanda le matanga ai o mai I amen I me ia fai nganu na talo fai ale me tonu ale pe no ta o fo initial time no o to fia o le mato pulia fai nganu sau jalu o pe o le o nga tonu Brisbane e te nofo ai mo tonu mai asu amen ia o le taimine na o le malepe ai o fea ngainga ia wale la talu ngei o ia ele fa penga oli la mix fantasi mtama ta ai o le manga ia I fa fetai ya Yesu o le makua luki o au nge e koe sawi amen Aleluia. O le mama fitanga. O lo wa lofa le yai ele ngata ila wa lofa ila Yesu. Awa na ita bale. Ai si le ai mama fitanga le an Yesu paiso. Amen. Le ala tala no. O le yai o le lofa o le atua I tonu ya te tato. Ma tato loa mamala malamba lele. O na fatu mawina le pe o poloka sima. Amen. Le matua fiu se ele so kai mi foi le tu ai tonu le se la au nga fasi ma lo la ai yo ta to ke fiu la se makua mau tu pa mau la lo le apena umala lu ma tanga le tala no mai lona to ia tu mau ia te ia amen tu ko mau le yo ta bai tatei loa le ai lau Yesu. Amen. O lo tala no mai teimi o pupo ngā mo whainga tā o whea ngai mau wai e kālesia ma lau kersian. A o le tala no mai. Whamai lea. A e alofa ia te ia. Ma e tātou loa le o ia. Tātou sāva bali lea. A e pei ona sa bali o ia e le mana mara. Longa wingo I tātou ke soli muri bae. I a ao lea li. Amen. Tātou te muri ata iate. Amen. Lena maua mai ele ata fo ilea o le footprint. Footprint. Samba bali mai leli, mai Yesu. E te me whainga tā, I lea laiva mai. Mana tua lau Yesu o lo fautua. I no le lei o ia. A o te me te pua ngā ma tātou whea ngai whainga tā. O na carry lea ma si ia I tātou. Amen. O lea la tala noa mai ei. Le apostolo isiana whanau toi titi. Ia peisau whatsoa ale tu malo mo le tala ina o le whea ngai ngā tu mau pe awa pe ile ago whale na malo loa le lei o Yesu pei fo o le ato tamal tusi le Ioane au kai pei le lifa te lele upu e tau tala Ioane I le iloa le upu le o le iloa o tau loa ia e iloa e pei whatos fu o le tau Ioane le upu le tolom tau le tos fu whatau Ioane le upu le iloa o tau iloa ia e iloa e mamafa te lele tala noa Ioane e pei lana e sau no la le itulanga o ia inga ia o se whenga po kwai tiues awa e iai fofuanga te fola tu mai le whate te inga le nai tono o lou siowa inga le nā tono o te whasa oa lau saunanga mai moni foi le saunanga e peona e ai le upole atua le leitaia o le winga tono foi le nā e te tau ona iai ma o mai te tonu ma apalai mai te tonu le fionga le atua o lo ofina ngalo ai le atua ina e tātou tausi I le whea ngainga tonu na o mei le tua mo I tātou ue ia ingo mea. Ina ia tātou alo e seai me tātou tū mamau e seai mai le whai o le angasala. Ina ua tātou loa le lei le tangata lea. Mama nina, ua tātou loa le lei. E le nefu tātou wai pa tātou loa masani le tangata lea. Le tau mori o mai e Ioane. Ai manino lola ua aina. Ono iai le alofa e te alofa I le tangata lea. Ono tangata e tele le ngāruenga, tele le ngāruenga le whai. Mo I tātou mo le whaoratanga, mo I tātou ina I tātou ora. Lala fo ilane na e peona, on tau a mori o atu fo I le sunga teitai, nei le tūlanga le fionga le atua. Ine o tātou loa whaatu mawina I tātou I le mawhatanga I te tau, o na fusi whatasi le mawhatanga lea. A toa ai mei te tongo lea lofa, me peo nei au tū o le nei taia, tū mau o le mawhatanga, whaatu mawina le mawhatanga, e whaatu mawina le mawhatanga. Ona ua ia te tātou le lofa, ua ia tau le lofa lea whare atua. Ua ia tonu ia tau maro mawhau lo ui loa le lei,
o lo le e te lo le tangata le o te lo le e te lo fafia o te masani ai le nga o uru au ia o mafte pe o satana e tau mol mai tula ngore o le upu mol i yone e pe o tatana o la sa sani na ora ve ene li fa tai mol fa soa amen fa tu mo wino le tanto mo tanga le fa mai e fa o le fitu le au soe o te tusi atu iate o tose polo inga fo o le polo inga tuai ua iate o tou tanu mai le amatanga o le polo inga tuai o le upu lea o tou fa longo ai talu le amatanga pa mai le fa upu e valu o te tusi atu fo i le polo inga fo iate o tou ua moni lea mea iate ia a wā o i atoa ma o tou a wā o loo mawai atu le pōliuri a ua pupula mai nei lava le malama moni amen o le polo inga tuai ia inisi o tali tonunga pe o loo tala noa mai taimi fo le polo inga mose ia ua pe o mose na mai ali polo inga ai pato a fau le polo inga i le tala noa mai a Yesu le tala noa mai ai o i Ioane le tolu fai pa tolu su malfa o ia o le polo inga fau o te tu ina atu i ate o tou ia o tou fe alfani fa pe ona o walofa atu i ate o tou ia o tou fe alfani po i o tou amen o le ala mai le polo inga lea o le polo inga le na tala noa Yesu ia iona so a le tala noa a le wa mai e Ioane le wa mai e Ioane a le polo inga lea o lo tala noa i lana whanau ia o tou fe alfani pe ona o walofa atu ia te oto o le tasi leo a wala i whatu ma wina ai le tātou maftanga amen o le tātou fe alfani amen hallelujah pa pena fo tono maftanga faltino pe fa te inga ma maftanga o le mafta alfani e o te le amen fa misa mai fo ilo ainga me se fo ilo fana amen ele fa pe perfect ai why le se ai le misi mani tau ni langa mani ni ai tai me pa e oso ai ta ma fa amo me onu i tau e winga le maftanga lenga sa warfi le talepele te ngai ai tasi le winga e taua o le tatou fe alfani amen langa fa mai e sui ona so e loa le lalo langi o tou pe au tou fe alfani o so o tou e a fai o tatou te fe alfani ta lofa i tala le lei nei vai teimi o tatou e mai le upo mi sa foi amen wa so mai le filia e mai le upo le o le fe alfani wa fa wane ma no ia le ale polo inga sili le nga mai e Yesu yona so le foi la tala noa mai ia le so o le fa longo le tala le a Yesu Keriso le ala mo moni mai amen ma tau lio polo inga foi le fa mai Yesu ia o tau alo fa atu i le lua te tua oi ia pei o e lava ia te oi ia e alo fa atu i le atua ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma lo malosi atoa nga tau fai polo inga ia lua Yesu polo inga ia na mai e mos amen a mai lo le tai mo Yesu Keriso tau fai le lua lea amen tau fai se furu i le lua lea ia elo fatu i le lilo watua ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma lo malosi atoa polo inga e sili ia elo fatu i le lua te tua o ia pei o e lava ia atoa amen ai oso mai la ese Yesu Keriso i lunga ole le lunga ole afe le polo inga fou ia o tou fe alfani e loa le lalolangi o so o tou pe au tou fe alfani Eve sa war fili kai mingi kalepele polo inga le tulanga le tatou te whenga iai. Amen. Olea. Pa tupu o le ma seinga le ma uso.
Le wale se fea fan. Aleluia. Le polo inga le tala noa mai Yesu Keriso. O lo tala noa le la umana polo inga fou ma liulo mai Yesu. Le la uto e mamoni mai ele tamalea. Aisea, le angan wha longo ele tamalea. Ili fetalai mai Yesu ya te iato. Amen. Whai wa malepele maftanga. Wa misi la le anganga le fea alfa. Amen. Amen. Tonu ro e whaafonga mai. Ma whaasoa atu fo. Amen. E mal pole ale le afo maftanga mafanga. Ai malepea. E malepea ono wale isi alofa. Wale iloa, wale trustless i lesi. Le ngata fo ile, wale talitonuina al whaalatanga. Amen. Ai le sau li vaenga le alona lima o le tanto mutaa. Feo i ele fea alfa. Amen. Amen. Tio leo launga li e ese le fei ka ngai. Ese le fei koe misa ia te oma. E fea la mea le misa, o misa. Wale eise fea alfani. Wale eise alofa. Ale tala no mai le apostolo. I lana maasiana whanau. Ele aia se fia sili nei. Te au whanongo tau sa vali le upumon. O le ata o le ata. O le tau fea alfani. O so o tau. Ke au tau fea alfani. Whamata o vea tātou ma so o Yesu taimile. Amen. Aleluia. Nei ele tala no mai ele apostolo e langa i foi o tātou loto o tātou ma fau. Amen. Ili vai tau le nei whamata ma fea alfani molo uso a kevisian. Amen. Amen. Whamata ma fea alfani mala ua whawhenga inga. Amen. Amen. Whamata matau fea alfani mo matau a inga. Amen. Waranga le whamesento wolo lutu nātou le alofa. Le hai o sili o le alofa asoa. Amen. Amen. Fea alfani mo tātou uso. Fea alfani mo tātou tō whapine. Fea alfani mo tātou ai. Whai fo na baha maile I maile amatanga si o maila umal nei tau sa. Ia veia le upore ni nei toi whapau wai se si. Amatanga fo. Ai le iur whare atu le tau sanga fo. Maua le anganga le fea alfani. Amen. Ina ia whātou mauina le tātou maafutanga. Amen. Ele ngata le tātou maafutanga whaaletino. Ai siri ai le tātou maafutanga whaale anganga awala mo le tātou wali. Amen. Toli kaupua ngā mā o tau le whanau o tau wale atua pe au tau whea alfani. Amen. Ia peisa wha poposo alu. Ia le malole le saunoa ulan. Tufa fo ma fa so le tau. Wa pe le tau o saunoa wa le o tatu ye fo le vai tau o tutu singa I lunga o kāts ia fa manuianga le televisi masi ia e pe ona saunoa fo ulale. Awa o ai fo I lava se ia na feu wai feu tai fo o latu langona feu tai o latu tua I le taimi mai ai anual e tau mai I nei masina ia le la o fo I la langona fo ia vina se kakati o ma ia o le langona ma le nganga o le televisi masi awa le mo ia o le aso fa manatuina ma le aso tā ua fo I le lalolangi. Awa o le tangata le na soifua mai. O le tangata o le ola, o le tangata o le file mu, o le tangata sili le lofa ia I tātou, o le li fo I wha māngalo. Le ala fo I lale nā, le fo I lawa e se ila ngona o nei taimi, pe fo na e sau noa ulale. Ia o le lofa le o le tātou fautua lea, lofa Yesu mventu wha alata lata ina mai tātou, ona o ai o ia. Ona ia tātou langona aira le anganga ma le tāua e pei ona fina ngalo I le mawhitanga I tātou le lalolangi le nei a whai o le ase tempo o sauna tu tei foi o le le taimi ma le umi o le wita ki ngā I le siuso le aso ma taimi nei wa e whalongon le asau whalongon o le a foi le alau whalongona I le anganga o le atua tu ima musu o le aunga foi nā o le au nanga ai maise o le fionga le atua ia so uma mataimi uma ina ia
ina ia mati ma fatu ai la ngona lei fa malu sia ma ia tupu ai pele la ngona fia ma fa ma nei o se maftanga yo mai fies futa usanga yo mai fonita usanga o faina o lo tu mau pele lo fa ma fani ono le o lo ia Yesu i te ton so se ainga pe mai pe se voi le masa o le ainga ia Yesu o le ainga fia o le tama o se tina o le whanau o ia Yesu o se ainga fia tangata le sau leo na le whanau leo o le tangata o le fia o le tangata o le fili mu o le pelonisa o le fili mu o le ato atoanga lalna pe a whai tātou talia ina tangata le alanga o ia o le fautua siri o lo fautua i le langi o le ase te mi tātou te se mi tātou wa masalai oi ia alu Yesu se ua tali i lale o Yosua ua whaale tonu foi se ua tali alofa tama a mangalo whawhetai o lea iai le tangata na te mori a u luma o loni tama ua ale wha mangalo ma uma ua masala pe au whaale tonu e sau sani naula amen i ele li o le tau ia o tau whea le whani a tau whea le whani Mailia, ona mavaile o le pō yuri. Nā nei te. Ai papura maile malama i tonu le tātou māwhtang. Ia le tō. Amen. Be a tātou whiara whani. Asa o le lei. Yesu. Amen. Kau ke whe ese ailo. Ngau me pō sā whale tonu. Amen. A le teimi tātou te whiaro whani e. Befa mai. O ngā pupula mai lea. O lea. O le pupula o le malama o lea tū. Amen. Amen. Ieleni. Pa mai lor fai o poiva. O le fa pea oi le malama o ia. A o lo oita i lo na uso. Oi le po riuli lava ia. O mai i ona po ne. Amen. A fai la tātou ke feita o tātou uso a kerisian. Ele kano fai la. Le fa mai la. O le la tātou te i le po riuli. Ele o iai la se malama. Ele o pupula mai le malama o Yehova. It's so sad, ato. Amen. Whanoanoanga lina. O na wa. Wa le se tātou whea whanu. O i tātou o le whanau o Keriso. Tasi le tātou whātua. Tasi le tātou talitonunga. Tasi le tātou watua. Tasi le tātou papatisonga. Amen. Ai a whailoa e a fo. E le whea whanu. Ia lai whamere tala tuspai. Ngā mea pou liuli ala pou sa. O le tātou te iai. Amen. O le ai whapea tātou, o le whai tātou mea le po. O le malamaram. Ai le aila makua aloa, makua pou sa, le pupula mai o pula Yoba. Amen. Ia tātou mea e whai a. Whamai lea. O se alofa. I lona uso. O lo tu mauia i le malamaram. E lei foi se mea ia te ia, e tau sua ia. Amen. O le tasi la lea me, e maa, lei ia ile lua maa tanga. Amen. Amen. O le whealo whanu. Ina ia, alu e se aile pou yuri. Tōli mamao. Amen. Ke le tau atua le nuu le whamei, tami te o le mātou nuu. Amen. Hallelujah. Aya, ai whaatanga i loa le. Langa i le fio mai la, vai tātou loa, e le fio mai la le anganga o le li, pe a tātou fia. Pe a tātou fia ese a i e le fia arwhai. Amen. Abi, i e le tala no, a e tala i lo uso. Ei, le ngata o lo uso Valentino, o lo uso a Kevsiano, o lo tua fine pa Kevsiano, amen. Tā lo fai. O le ala tātou ke le pō liuri. Le anga le tala no, mai tu spa ia toa. Amen. Oi, whamai lea, a o lo o ita i lo na uso. O ai le uso le tala no ia Iakopo. O ia Ioan. Wale iso na uso Iakopo, wale vana mali. Amen. A le tala no i lana whanau lea. O le kalesia po le maftanga. O lo uso a Kevsiano e pelu. Le tala no a iei. Amen. O le ata manino fo i leo tātou. I le vai tau ni ni tātou keia. Amen. Hallelujah. Amen. Va mai la a tātou wita la i tātou uso. Tātou wole uso a Kevsiano wale uso e pelu le tala no a iei tama. Amen.
O lona winga la, pa mai leo le apostol, o le la tātou te le pōriuri. E leo iei le malamalama o yo. Tātou te leo sa mari po i le malamalama o Keriso. Pa mai o sea lofa i luna uso, o lo tu mauia i le malamalama. Amen. E le ai fo se me tau suai, kau ke le fai upu ala. Ma ke ai, pa koe o mai i ai o ai o. Hallelujah. Praise the Lord. Tātou te le lafo ai se upu tau suai. O ngaia, o lo i ai le nganga le tātou whea alfani. O tātou uso a matua whawhine tu ofe i le li. Amen. Amen. Pa mai leo fai upu le e sfulmantasi. O le ita ilo na uso. O i le pō liuli o ia. O lo sambani fo i le pō liuli. E le ilo a fo i ia le me alu iai. A wā ua faa tau wa soina o na mata e le pō liuli. Mata udio satani o le ali o le pō liuli. E le sau pōng sa, sau pae me full pōng sa, leanga le se tino le pōng sa. O le tangata le tau o le pō liuli. Amen. O le ali o le nila le langi. Le sau. Ai a me foi tātou matangata o le pō liuli. Pe a tātou le whiarwhani. Leanga a tātou wita le tātou uso. Longo winga la le tātou ti tonu o le pō liuli. Amen. Amen. E le ai la se tātou alofa. Ngā o mea wha pō liuli. Ia o tātou sa valia i ati pō liuli. Amen. A le la tala noa mai wha whautua mataulia o le tala noa mai le alofa wha mātua. Amen. Amen. Ina ia tū maua le mātanga lea. Amen. Praise the Lord. Tātou te sa vavali wha tū mawina le mātanga. Amen. Pe a tātou sa vavali i le mana malama o Yesu Keriso. Tātou te le sa vavali ai le pōng sa. Ai tātou sa vavali i le mana malama. Amen. Praise the Lord. Amen. O te ilona whangata mai i le tātou mta upu le whai upu le sultas. Yeah. Amen. Le whai upu loe o le whai upu e ururua. Hei tātou o i wha umatua. Lei se i te langa o le tātou teime uma le spururua. I pōko i kuata spururua tā pena mai ailesi. Pa mai oso mai lona i. Masau longa sia u whana ue. Amen. Ai tala mai le mata upu e spuru ma le lua. Le wha na ue. Whana. Amen. Le wha na ue. O te tusiatu i a te oto. A wā ua wha manga loina au tō wanga sala. Ona o lona suafa. Amen. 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 Shalom. E mafutanga le whātu mawina. Masiana whānau. Le lau sau mai imu. Wa ade ese sia u whānau. A le lau sau le whānau. Amen. O le tala noa mai le tala noa le alofa. O le tala noa mai le tala noa a whaamatua i le whanau. Moni lo. Tala noa mai le whanau e. Amen. Wa mai o tō. Amen. A le la toi moni mai whaenguina. Whanau e. Amen. O te tusiatu ia te o tō. A wā ua whaamanga loina au tō wanga sala ona o lona suafa. Amen. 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 Ua whaamanga loina i tātou. Ona ua tātou talia Yesu Keriso e whai maali'i ma whaola. Amen. Nia la toi whaamanatu mai ai. Amen. O tau o tangata ua mawai ese. O tau e ua talia Yesu Keriso e whai maali'i ma whaola. O tau ua whaamanga loina tātou wanga sala. Amen. Amen. Ona oi. Ona o lona suafa. Amen. Ia fōri tala noa mai le tala tusi ka ngā ruenga. E leise si ngoa, e leise si suafa o tu ina mai le tangata. Ia pō tu ina mai le lalo langi. E mawhai o na whaola ina ai i tātou. E whaamanga lo ina ai i tātou. Ua na o le suafa o Yesu Keriso. Lea la whai mai o lona suafa.
o le suafa o Iesu Keriso ua wha'amamā ma wha'amangaloina ai I tātou. Amen. E la tala noa mai ai I siana whanau po lana whanau ia po le whanau e. Amen. Aleluia. Whamaile ar whaiupore suma tolu. O tau tama ai. O te tusiatu ia te o tau. A wāua o tau loa. O ia o lo o iai tālu le amatanga. Tau lea le ai. O te tusiatu ia te o tau. A wāua o tau. Manu mā lo I lo le leanga. Tātou momo I tamā. Amen. Kamai, o tau tamai, o te tusiatu ia te o tau, a wā ua o tau loa o ia, o lo o iai talu le amatanga. Mā ngai ana I tamā le ka le sia la tau te loa le lei le atua. A lele mai se whautuanga ma se la pita inga tū mau le tau loa ngai tau te sila fia ai le atua. Pei fona tātou loa, a tātou loa o ia, o na tātou tausi le ia na polo inga. A tātou loa o ia, o na tū maule o le alofa wha le atua I tonu ia te tātou. A tātou loa o ia, o na tātou tū maule ia te ia. Amen. A tātou loa o ia, o na tātou sā mawali le ino na malama. A tātou loa o ia, o na tātou maua lea o le whea whani. E le tātou te le ita I nisi o tātou, ai maua I tātou whea whani. Le leo tusi mai. Le ngata na tusi mai le whana ue, ua wha mangalo ina a tātou wangasala. A le tala noa mai I tamā, o te tusi atu I a te o tau. A wāua o loa lele, lo o tau loa, malo o tau sila fia, o lo tau atua por tau Yesu. Amen. Amen. Tau te sāva mali ai, po ia malona malo. Amen. Amen. Praise the Lord. Pa mai leo le whai upu ale su tot, le tau lea le ai. O te tusiatu I a te o tau, a wā o tau manu malo I lo leanga. O le taimi ula vale ale o le tai puanga o le tama. Taimi o le tau lea. Amen. Amen. O tau manu malo I le lalonangi. Ia le. Amen. Ba ile le mafutanga le wa amatan tatou mava ia. Lenga au mai le fai uposum es mo moe o le spulmantas. O le toi fangu ma le toi fa manatu le mafutanga. Lela tusi mai le fai upo e luanga I lalo. Amen. Kwa mama ia tu. Ai. Praise the Lord. Wa tu mai tau le tama. O tama wa matua. Ma losi le tua malona malo. Amen. Te le yo le lu'i lo ma fofau mo lo to te mina mantu ia I whaunga. Ta maua sina se tu loa del tonu foi lo maua mai. Amen. Ena amata mai le taimi patu wai le mafutanga amata na tau fua po mai le mafutanga. E o mai le taimi nei o la e tu maua. Amen. Hallelujah. Mai leo le toi ina o timo teo ia o le ngāwina. Ele ia bea, ele ihalu anu pei o sema. Amen. Paulo o I tema, ele o sema o tema. Tangi mai ia le apostolo o lai whare pui siona tali whale anga o timo teo. Sau mai le tamo mareko. Ia, wa lena o luka le ia I. A o tema, ua whaile loto o tema. Ua mai le lau tele o tema. Ua toe fo I tema I le lanolang. Amen. Hallelujah. Ai whaafitai lea la tamai ua utou loa le lei le atua. Lea la o te tusi atua I whaamalosi tu mau ai I le sila fia lea ma le tau loa le atua. E whaatu mauina ai le tātou mafutanga maleali. Amen. Amen.
le fa o tusi mai tau le ai haleluia fa tai tau le ai ai tonu nga luenga ia pole aua e pelu le taimi lea matau lia o taimi fai nga tau le kalesia sa wanga o le kalesia o le emperor le tula i mai taimi o Ioane o le tangata le o Nero po o Dominion o le makua silion sawa amen ai whaafitai la i ta mavi ia lele whaafitai ta maa maafitanga o tula i mai o tangata they are active amen i le finangalo lele ele kausu e ako le whaifi au le moe hallelujah tau lea le ai o lo tala noi tō pulanga tala vou o young couples ia po o young youth o i la tau wa whaatamau ai ngaina i le upo lele amen praise the Lord amen ma nei le tala no mai hallelujah ma le whaamalo sole wa tō manu malo i la ole matua whainga tāo na manu malo i le lalo langi le tusi mai ai le apostolo amen praise God amen amen whainga tā mai vai o i taimi nei ma ngai ana i tau le ai manu malo i la ai alo tau le le taimi nei lalo langi le tātou te whea ngai amen tālo whai amen o tele le whawhiawhia atoa moni la le tusi lima ia le porkalame ai o pe ma nei o le mainga e luki ai tātou tau le lea moni la dui e foi tātou tama mali wa mai lo tama i le leitaia te tulo o e si la fia ma tātou loa le lei lau Yesu amen praise the Lord o whapa ole le tātou loa te longa foi tātou te whea ngai po ngā whai tātou bala au foi le tua so ni mai e a maua le malosi maua le tamau ainga i o tātou le wha le ano foi le iai amen au ha mai lo tau le taia ma ngai e tau le ma tau dia remember o le tala no mai le tusi i le taimi whainga tā o le po ngā o le kalesia amen taimi le wha o ngā no mo le meo le sain o le ia e so ta iais keusiano ono whainga tā tele amen ai o mai la taimi nei tātou te iai o lo sa o tonga le te ta whawai ma e vai lo tātou sa o loto a tātou fia ia Yesu le a tātou le fia ia Yesu le o lo whai a le loto le tama le lo matu amen pa e le whao ngā ina mai e le fili o tātou tau le lea tātou taimi o tātou o langa amen whaatai nisi o tau le lea o tūlai mai le upo le tua whao ngā ina o lātou soi fua mo le tua malona malo le tala noa mai ai tau lea le ai o te tusi atu ia te otou ona wa outou manu malo i le lalola Yesu amen ia peisa fa soa ia le tu ia ai fa ngata mai lo i tuli tatao mai tai o pole hale lalolangi le e tala no mai ai apostolo brother la nei fa le morte no fa dai ia le tu e lo fa ponga o sa mo ma tamo pile pio male tu ai pe ona fa ta o tele ne o mai tu sel to in il tau le e fia maua le tuan tau le te le loto le ngā fa mo lango ia ile au fa lango ia ainga fa lango nu fa lango e kalesia langa e fai i le tau le o le i talavou manai o le manai o le malosi o le ngā le tua ia ai o te vaftai fo ia fia moni nei talavou voi e pe o talavou i tamasai ta hoi talavou loto te tele tala vou e oti ono Yesu malon filingalo tala vou fa mamaina fa pa ina matau le tua fia mau tala vou pa Iosefa mau tala vou pe Timoteo men fa tau te le tamale o Paulo le apostolo tamo Timoteo fa tu mawina ia tu mau awane i liu lo roto tala le babau ala ese mai tala o matua fa tau
lo tau le po le an matua le iai o le soifua ia i le matua le toina nei ia ai pia o le tau le ia pe o le te matua o le tau ai le me taua lo sa ili mai le atua se tau le o le loto le tala no iai o le loto ma le malosi o le nganga o le tangata e tau le e tala vote tono le loto o le tangata e fai ele nganga le atua ia fa me le atua i lau whahonga sa moia lau sasania i ele i fa tai mo le fa soa tai foi mo le tupa ia e awala i le upo le amen fa tu ma wina le tatou mafutanga me pe fola tala atu ia mo awala le ne tala noa mai ai le apostolo ina ia fatu ma wina ma le mafutanga tuli tau mai tai au tatou le seola ma se malos ia se tatou tala noa po ai le lalo langi le tala noa mai ai le ua manu malo ai tau le amen ta mai ti yuta mai ti fanga malo amen ia le ua manu malo haleluya tuli tau mai le tai au pe tatou le seola ma se malos mai le amen atel tono le tatou malu tai au le nei tai au mo moli atua le nganga le faafetai so ngai faafengai ngam falitua ia ona iuso foi ma nai tua faafine ia nai tua faafine mai Amerika le malo tele ia ma le moto faafiafianga amen ia faafetai foi le tua ia o tatou mafuta i lunga o nganu o pea ule ea. So e whaftai atu e tatou sponsors, ia whaftai atu fo i le ainga o Keriso, ia le atua le neita e au, so e whaftai fo i tatou CEO, ia sunga i whawhengainga ia, Mike Reta, ia ma le tatou nganuenga vi ia le ali, amen. So e tuli mai ana nei, ia po le whanga i le lima, ia le tatou manai o manamo ngā luenga. Amen. Ia mai se foi, ia nisi o porkalang. Ia na whahinga foi le ne yaso. Ia ile la o ai ia tupu. Amen. Ia o whapena o na au na tuai. Ia le au whai ngā luenga mai Wellingtone. Ia le lau mua. Ia po le soa tau Keriso. Po le Ampera for Christ. Ia tu sai ma le tatou au unanga ia ale Global Kingdom TV channel ile nei tai hau amen ia ole afo ise leo wale tau tamali ia po wale si fo ia tu sa mala fa fonga anga sa mo ia e matua tu lava ina amen ole tatou au unanga ia ole tatou fa pena ona tu ina tu le upo le atua amen. Fai ai sau whiwhilinga, fai statu whiwhilinga, tatou mauti noa, ia le tangata lela, tatou oe whairoa iai. Amen. Hallelujah. Mātou whāteitele lava tamai la upu, ia tō maulava ia te oele vi inga e whāngumau, whamangalo i maua so ma whale tonu, a ia tō maulava ia te oele vi inga whamuia i lo wātu no. E aingo Keriso mafuta mai anga le lei mai whamuia. Whamuia lau o one a mai, ma le whatua, ma le no whaalo, le au whainga nuenga. Ia mei se foi sponsors, le tua i la tō pito la au, anga le lei mai whamuia. Whamuia ia Samoa, le atua e fua whanga whaia le nei aso. Tō maulava ia te oele vi inga, tō mau ia te ima tōl whatawa, ia mau whamanianga le mawai, ono o Yesu. Amen. Amen. Ia vi ia le tua ia mai ia te ma ua nei mai Wellingtone ia ile la mua ia ma te whapia atu ia tō wha soifua manuia le nei te uli. Thanks a lot. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered.
Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.